Halò agus fàilte gu Comharrachadh air a' Ghàidhlig ann am Bliadhna nan Cànanan Dùthchasach aig UNESCO 2019. 'S e cothrom a tha seo cluinntinn cho cudromach 's a tha cànan agus cultar na Gàidhlig do dh'Alba, ann am foghlam, economy, cultar agus co-chomann. Tha sinne nar sgoilearan bho Bhun-sgoil 1 gu Àrd-sgoil 6 ann an Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Fàilte! Feasgar math! Is mise Maria. Is mise Holly. Is mise Freya. Is mise Mim. Is mise Holly. 你好，我叫楊双宇，八三七年。 Am bi thusa a' bruidhinn Gàidhlig? Bidh, rud beag. Tha mise fhathast ag ionnsachadh. 'S toil leam a bhith a' bruidhinn Gàidhlig airson tha e mar language ùr agus 's toil leam a dhèanamh airson tha e really math agus spòrsail. Is toil leam a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig oir tha tòrr chothroman agam. Tha Gàidhlig cudromach dhòmhsa oir 's e pàirt mòr de chultar Albannach. Is toil leam Gàidhlig oir tha e a' toirt seo tòrr chothroman. Ag ionnsachadh Gàidhlig tha e gam chuideachadh le cànan eile. Is toil leam ag ionnsachadh Gàidhlig oir tha mise a' faighinn tòrr chothroman airson a bhith a' bruidhinn le cànan. Is toil leam a bhith ag ionnsachadh ann an Gàidhlig oir 's urrainn dha a bhith gu math spòrsail. Is toil leam Gàidhlig oir tha e a' cuideachadh le cànan eile. Is toil leam ionnsachadh Gàidhlig oir tha e gam dhèanamh dà-chànanach. Is toil leam Gàidhlig oir tha e gam dhèanamh Albannach. A bheil Gàidhlig agad? Ciamar a tha thu? Tha mi gu math, tapadh leibh. A bheil seo ceart? Cò às a tha thu? Tha mi bho Ghlaschu. Bruidhinn rium ann an Gàidhlig. Tha mi duilich. Dè tha seo? Chan eil fhios agam. Tìde, bye bye! Is mise Annalise. An cuidich thu mi? Ceud mìle fàilte. Bliadhna mhath ùr. A bheil thu a' tuigsinn? Tha mi a' tuigsinn. Chan eil mi a' tuigsinn. Madainn mhath. Feasgar math. Ciamar a chanas tu seo ann an Gàidhlig? Gabh mo leisgeul. Slàinte! Clic air.